sirang. Serko tangis anakndu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai bo mulih. Ku ja nge kuaduken sedakna e Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen mentar, uis si sada rupa. Kita Beta nomor 199, siendeken kari ayat sada saja. Enda me kami, guna ngadep-ngadep kekelengen kami, orang tua kami, emeritus kami. I bas kelawesna Tuhantu megogo kal ukur kami kerinana. Ka banci idungi runggu, guna erbahan si mehulina, penghormatan terakhir man kekelengen kami enda. Pasu-pasu i bas percakapen, i bas sangkep geluh ndai Bapa, segelah kerina banci erdalan alu mehuli, i bas wari pagi i jambur, Rumah Berkat ku jambur, bage pe alu kena ka pe pagi ku rumahndu si badia, guna mereken liturgi penghormatan terakhir arah gereja nari man kekelengen kami enda, bage pe guna naruhken ku Mbalmbal. Enda pengharapen kami man bandu, Bapa, Kam si pengasup kami kerinana, guna kami banci ndalanken si mehulina sesuai kami kalak Karo. Bage pe kami kalak si erkiniteken. Bage pe bas berngi enda, Tuhan, ilanjutken kami me enda acara guna kekelengen arah kalimbubu orang tua kami enda. Ngarap kal kami man bandu guna mindahken ingan ku inganna, ku peti Tuhan, pasu-pasu, segelah kalimbubu pe arah meriah ukur guna peberkatken kekelengen anak beruna. Enda pengharapen kami, ibenaken kami me acara enda selaku kami kalak Karo. Pasu-pasu, tetap Tuhan si memberkati. I bas gelar AnakNdu Yesus reh kami ertoto. Amin. Ayat 2. Ambil bantalnya. erceda ate man bandu kerina keluarga Bukit Mergana, bage pe Siregar, beru Siregar, nini Ribu ndai bage. Dibata si mereken gegeh man bandu kerina keluarga, bage pe pengapul si tuhu-tuhu, gelah sitik-sitik la gia banci kecedan ate enda banci terapul i bas Tuhan Dibata nari. Jenda ipeseh kami man bandu kerina keluarga sada ayat i bas Dibata Pustaka Si Badia, i bas kitab 1 Tesalonika 4 ayat 3 seh 14. Bagenda kata Dibata, "O senina-senina, ate kami maka ietehndu min uga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ula ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi, bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jerusalem ersada ras Ia." Nah, jadi jenda kami i bas gelar Moria Runggun, terutama man bandu kakak kami Nande Anta bage pe abang, Bapa Anta, sebab Bulang enda sekalak emeritus ia. Bagi semalam kami dengar, Bulang enda salah sada penggerak berdirinya gereja GBKP Mekantani. Berarti adi enggo sekalak anak serayan nina, enda memang dari kecil enggo ditanami bage mengenai Dibata uga bage. Jenda bagi ayat 1 Tesalonika 4 ayat 13 seh 14 enda, ula kam erceda ate bagi si la tek man Dibata bage, tapi turikenlah kerina kesedihenndu bage pe kerina kiniseranndu man Dibata, gelah Dibata sajalah si mereken pengapul man bandu. Adi bicara tentang kematen, kita kerina adi enggo bas kita, pasti kita erceda ate. La lit adi sungkun kita, misalkan enggo reh kematen i bas ntah orang tua, ntah pe keluarga, pasti ceda ateta. Tapi tek kami nise-nise sitik pagi kecedan ate jadi sukacita bagi adi kita erpengarapen man Dibata. Megegeh kam, tabah kam bang, i bas ngadapi si bagenda rupana, enda jelas-jelas kal sieteh enda peraten Dibata kira si jadi bang. Jadi, i bas kelawesen orang tuata, bahanlah e perkuah ate Dibata si mbelin man bandu kam kerina tengah jabu. Ya, jadi kami pe labo kal belusa gedang ngerana man bandu bang kami. Kami pe i bas gelar Mamre Runggun ikut nge erceda ate bang, i bas kelawesen orang tuanta. Ya, nala kami jenda, kami piga-piga, lit si nambaisa. Pagi kita si nambaisa. Kami bas Runggun Gereja GBKP nari bang, aku mewakili serayan Tuhan diaken. Kami pe turut erceda ate bas kelawesen orang tuanta. Tuhu aru kal ateta adi orang tua lawes ningen bas jabu nari, aminna pe umur bapa kekelengenta enda enggo tuhu-tuhu kal meganjang seh 89. Tapi adi berkat ningen pasti megogo ateta bage. Sebab i bas si inget nai-nai nari temanta ia waktu nggeluh denga, lalap e jadi kepikiren uga pe man bandu kerina bas keluarga. Lalap labo terikhlasken kita bage me adi secara manusia. Tapi i bas si e bang melala kang kemalemen ate si idah ban bapanta enda. Ia sekalak serayan i bas gereja. Seh pe ku emeritus. E situhuna dah kam ngatakenca malem kal ateta kerina anak-anak e natap si bage. Sebab adi kuidah pe orang tuata enda bage, kuidah nderbi nari perteremna jelma jenda, bapanta enda pasti kalak si madat bas dahin adat enda pe bage, tutus bas pendahin gereja enda. Jadi, ate kami, kam kerina keluarga Bukit Mergana, Enda ka min si ban jadi contoh bas tengah-tengah jabu Bukit Mergana, gelah orang tuanta enda pe malem atena bas perberkatna bage, tatapna bas taneh kedauhen nari. E makana situhuna adi deba kalak meriah kang ukurna adi seh umur 89, aminna pe mberat nge siakap ngalokenca, tapi yakin kita tuhu-tuhu bas masa hidupna pe kai ngkakndu rese ban orang tuanta enda maka seh 89. Enda perlu jadi perenungen man banta, sebab adi sipikiri, adi kita zaman gundari 50 tahun pe enggo melala penakitna bage. 60 tahun pe enggo ka melala si berkat bage. E maka, walau pe ceda atendu bang, kam kerina keluarga Bukit Mergana, tetaplah kam mengucap syukur, sebab ia orang tuanta enda enggo melala cidahkenna kekelengenna man banta kerina, bage pe man bandu kerina, bage pe man perpulungen kerina. Tetapi bagi orang yang percaya, kematian itu adalah awal kehidupan bagi orang yang percaya. Artina, bapanta enda, Bang, dia memulai awal kehidupan baru bersama dengan Kristus. Erkite-kiteken hubungan emosionalta yang cukup dekat, e maka la teraloken. Kai salahku, Tuhan? Kurang apa kubuat? Padahal kematian itu awal kehidupan baru bersama dengan Kristus. Jadi alu bage, maka ijabap kami arah kai si ikataken Jakobus 1 ayat 2 ras 3 enda ndai, bahwasanya jikalau kam merasakan ini adalah sebuah pencobaan yang berat, adi Jakobus ngatakenca, anggaplah ini sebuah kebahagiaan. Peristiwa yang kita hadapi sekarang ini hal yang biasa, ataupun kuga kita njadiken dukacita yang kita rasakan ini adalah sebuah kebahagiaan. Engkai? Sebab arah peristiwa enda kam akan dikuatkan. Amin gia iluh i bas mata, tapi tek kami kam kerina keluarga megegeh, i bas kelawesen orang tua, tetap ceda kal ukurta. La bias-bias kekelengen orang tuata enda. Sieteh maka uga orang tuata enda kalak si tutus, kalak si disiplin. Tentu kam kerina keluarga, anak, permen, kempu bage pe cicit i tengah jabu enda, sangat kehilangan orang tuanta enda. Jadi, sosok Bolang enda kalak si disiplin, bage pe sangat penyayang. Mungkin i bas kelawesen orang tuanta enda, ceda kal ukur kerina keluarga. Terkhusus anak kami Dani, la idah kami aja. Dani enda kap teman Bolang enda rusur rumah enda. Sieteh kami maka anak kami Dani enda, ia kap anak sekolah minggu kami, tapi enggo ndekah ia la idah sekolah minggu. La teh kami kai penyebabna, tapi harapan kami man kam keluarga, gelah anakta enda tetap ikepkepndu i bas runggunta bulan 2 enda lit erlajar ngawan, daftarkenndulah anak kami Dani enda. Gelah ia pe tetap mengenal Tuhan. Gelah ula ia ndauh ras Tuhan. Jadi, man kam kerina keluarga, iarapken kami megegeh kam kerina. I bas piga-piga, i bas wari si rembih, bapa i tengah jabu enda enggo leben ngadap man Dibata. Jadi, i bas kelawesenna pe situhuna, kami pe, pengurus PJJ situhuna sengget kal sebab la iteh kami sakit bapanta enda. Jadi, agak terlambat memang iteh kami pada waktu si e, enda pe mindo maaf kami man bandu kerina keluarga. Jadi, i ja i bas kelawesen bapanta enda, i bas wari si rebih pe, enggo melala kal si ngatakenca mengenai kronologis tentang bapanta enda, emkap emeritus i tengah-tengah gerejanta. Aku pe kuinget, masa kitik denga aku merinda i jenda, SMA denga aku, bapa enda memang rajin i bas perpulungen pe ia leben reh asangken kalak si deban. Kerja sama ia ras nande i tengah jabu. Jadi i bas masa kegeluhen bapa enda, ia termasuk luar biasa si kuakap. Sebabna i bas tugas bage pe ras melayani i tengah-tengah gereja, ngasup ia mbagi-mbagisa, ras tuduhkenna kerina contoh nandangi kita, uga kin si terbaik untuk terlebih-lebih man kam kerina anak-anak i tengah keluarga. Jadi, i bas kelawesen bapa enda memang luar biasa siakap i bas umur si 89 tahun. Jadi, enda pe termasuk puji Tuhan siakap luar biasa ia bas menghadapi si enda. Jadi man bandu pe keluarga kerina, terlebih-lebih kam abang duana, Abang Arnold bage pe ras Abang Henry, ya, persada-sada rehndu bage pe ras turangta kerina, ula kari dekam enca berkat duana orang tua lanai lit tengah-tengah jabu, teridah kari lanai idah je orang tua. Jadi, man bandu kerina enda tetaplah kam mindo man Dibata, gelahna lanai pe je pagi bapa enda teridah dolatna i tengah-tengah jabu enda. Ula kam lupa ku gereja bage pe ras perpulungen. Enca iakap kami, i bas kami pengurus PJJ nari pe kerina kami ngatakenca, turut kami bersukacita sedalam-dalamna i bas kelawesen bapa enda. Adina ukur-ukuri, dekahen mate sangken nggeluh. Em ia. Tapi, Adina jenda enggo nterem kal si ngatakenca orang tuata enda, ia adalah orang yang patut dicontoh. Aku pe mara enda, supaya langa aku Kristen, bapa enda ka ngajari aku bas rumah enda. Langa aku mara enda Islam. Iajarkenna bangku, tutuslah atendu, ngikutken Tuhan. Ue enda enggo si nderbih nari orang tua enda adalah figur yang patut dicontoh. Adina kita, kita si ndai rukur, danci kah aku erbahan si bagenda, man guna anak-anakku pe kempuku. Enda kita gundari kita tarik ukurta. Idahsa kempuna, idahsa cicitna. Kita gua. Aku kutarik sebagai ku bas aku bage. Ngasup nge aku erbanca bage. Puji Tuhan. Ngasup nge akap Dibata aku maka aku berekenna bagenda. Uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bage Bapa. Pinter me dalanndu, ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam perciang, sirang dage kita Bapa, sirang Bapa, mejuah-juah. Ula ermora-mora, ersada tendi ku rumah. Bujur kelengndu e Bapa, bujur Bapa, selamat jalan. Enggo seh me paksana, o Bapa. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis anakndu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai pemulih. Ku ja nge kuaduken senakna e Bapa i bas pusuhku. Enda Bapa, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bage Bapa, pinter me dalanndu, ndahi Bapa si ni Surga. Tading Bapakku, kami anakndu. Mora-mora, sehat kami kerina, kami tadingkenndu, bage pe bengkila, bage pe piti kerina, gelah ulas mora-mora, enda kuampaiken. bas kerina percuban. E maka marilah kita muji ras mehediaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa ngaloken kerina percuban bas kegeluhenta. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngaloken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Jampe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi aku, kuendeken kap puji-pujinku man bandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sabap i bas Kam nari kap rehna keselamaten e, Tuhan. Juna 2 ayat 9. Guna ngaloi kata Dibata enda ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 187 ayat 1 ras 3. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelin dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah ndai ka. Sipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinibegenNdu ngalaken percuban. E maka Tuhan, Kamlah tetap pengasup kami guna terukur bage pe jagai diri kami. Senina ras turang sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 421, ayat 1 seh 3. Kita iukumna sue ras dosanta. Labo ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta. Dingen jera i bas dosa-dosa ras kelepakenta. Nina Dibata, "Peridilah man banta maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi temuang. Mulihi kita jadi mentar bagi kapas." Amin. Wan, selamat jalan, Wan. Wan sekarang udah tenang bersama Tuhan dan jumpa sama nenek, sama bibi. Dan kami yang Wan tinggal di sini yang sehat-sehat, Wan. Terima kasih. Ya, bujur lebe sikataken man Tuhan, ban pasu-pasuna nge makana banci kari erdalan acara enda seh asa kedungenna. Aku pribadi pe merasa enggo cukup puas selama enda melayani ras bulang enda. Asa ngasupku, asa lit waktuku, kerina enggo kubereken man bana. Terakhir, lepaskenca tahun baru, enggo nge enda kulepasken kerina unang-unangku man bulang enda. Maka kuataken terakhir man bulang, enggo me bulang, ertoto kam man Dibata. Pindo pergegeh, ulanai kam mindo gelahna kam sehat, tapi pindo saja gelahna kam idilo Dibata, ningku. Tapi ntah kemali gia akapndu sekali pengeranaku, tapi enda me kuakap si mehulina kal rencana Tuhan man kami kerina keluarga Bukit mergana. Jadi adi aku secara pribadi, enggo cukup puas kuakap ngarak-ngarak bulang. Kitik nari ngasup gundari. Situhuna enggo cawir kal metua bulang enda. Enggo ibereken kami ka cicitna, enggo ka ia jumpa, terlebih pupus kami Marsha. Ena kal igelarina Tambar Malem. Maka reh pe kami ku Medan, Tambar Malem e kal lalap daramina. Labo mis ingatna leben aku. Enam seh kal ukurku si meriahna kal. Enggo sempat tandaina teluna pupusku. E maka mejuah-juah kam bulang. Asa bancina selamena enggo ban kami mehuli. Terjeng jenda denga nge enda kebeluhen kami. Maka jenda nari ku lebena bulang. Erlajar nge enda kami lalap, cidahken keluarga Bukit mergana enda muat si mehulina ku depanna. Janah ertoto pe kami, gelahna kam banci pagi jumpa ras Tuhan. Kerina kekelengenndu e si enggo iberekenndu bas doni enda bage pe pelayanenndu, totoken kami gelahna banci pagi Terembak kam ras Dibata Bapa i Surga. Amin. Wan, selamat jalan ya Wan, seh kam ku rumah Bapa i Surga, sehat-sehat kami tadingkenndu. Bujur. Selamat jalan, Wan. Banyak yang kam tinggalkan ilmu yang berguna buat kami semua. Semoga kami ke depannya cucu cicitndu semakin kompak. Bujur. Oke, pertama kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan, di mana hari ini kita bisa mengantarkan bulang kita ke tempat ini untuk melaksanakan acara adat. Jadi Wan, selama ini memang Uwanlah panutanku, Uwanlah yang memang menjadi pengarah bagi kami semua, di mana Uwan selama ini juga tidak memilih-milih antara kami semua. Semua sama Uwan buat kepada cucu, kepada cicit. Uwan selalu tanya juga, di mana pun kami berada, Uwan selalu tanya. Jadi, harapan kami juga, Wan, kami ingin menjadi seperti yang Uwan inginkan. Terlebih kami juga ingin mengikuti jejak Uwan, bisa menjadi pelayan di masyarakat dan juga pelayan di gereja. Jadi Wan, sekali lagi selamat jalan ya Wan. Semoga Uwan tenang di sana, sudah jumpa dengan nenek dan jumpa dengan Tuhan. Bujur. Pertama kita ucapkan syukur kepada Tuhan buat hari yang cerah. Semoga acara hari ini boleh berjalan dengan baik. Kita boleh melaksanakan acara adat Uwan yang kita sayangi dengan lancar sampai nanti penguburan. Uwanku. Nggak ada lagi nanti yang manggil aku, "Ni." Sakit kakiku, Ni. Nggak ada lagi nanti yang manggil anakku, "Bet." Salam opung. Nggak ada lagi nanti yang manggil Paro, Paro. Uma opung, uma opung. Rindu kami, Wan. Kalau ditanya aku pribadi, kayaknya nggak nyangka, kupikir kayak nenek, berbulan kami mengurus Wan. Tapi ternyata nggak mau Wan susahkan kami. Wan nggak mau nyusahkan kami. Cuma seminggu Wan nggak bisa jalan lagi. Langsung pigi Wan menghadap Tuhan. Kami percaya, Wan, apa pun, hanya satu cita-cita Wan, hanya satu yang Wan rindukan. Semua keturunan Wan rukun, damai. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Lebih kental darah itu, Wan. Kayak mana pun hati kami sekarang, aku yakin dan percaya banyak hal yang bisa kami contoh. Kami yakin kami rukun. Kami yakin kami semakin erat satu sama lain. Kami percaya kami menjadi orang yang hebat nantinya, sama seperti Wan. Dekat sama Tuhan. Pemaaf, sangat-sangat pemaaf. Itu satu hal yang paling aku contoh sama Wan. Nggak ada dendam di hati Uwan. Kayak mana pun sakitnya, maafkan, Ni. Makanya aku bisa sekarang kayak gini. Itu semua karena Uwan. Semua yang Uwan bilang kuusahakan. Berdoa, "Tuhan, mampukan aku, Tuhan, mampukan aku." Dan kami semua pasti mampu mengikuti jejak Uwan. Kami sehat semua, bahagia, sukacita, dan berkat Tuhan melimpah di tengah-tengah kami, keluarga lepas keluarga. Selamat jalan Uwan kami, Uwan yang kami cintai, Uwan yang kami sayangi. Sudah puas kami semua mengurus Uwan. Kami senang, Uwan sudah sehat, udah nggak sakit lagi, nggak bisa jalan. Nggak bisa lagi jalan, Ni. Tuhan berkati kita semua, bujur. Tapi kemarin, bulan 12, dia minta hati ayam digoreng pakai tepung. Aku pun heran, karena udah nggak ada lagi gigi Uwan untuk makannya. Jadi, inisiatif aku, kubilang, "Wan, nggak bisa Wan makan itu." Jadi dimasakkanlah ayam kampung di sop. Tapi itu pun cuma lima suap dimakannya. Wan, terima kasih untuk jasa Uwan. Kami, aku pribadi tidak akan bisa sampai di detik ini tanpa Uwan dan Nenek. Karena Uwan sama Nenek, kami bisa sekolah. Kami nggak merasakan nggak punya orang tua karena nggak kekurangan kasih sayang. Uwan nggak bedakan kami, walaupun kami beruna baban, mamak kami yang bukit. Tapi Uwan menganggap semuanya sama. Wan, doakan kami, keturunan Uwan, semuanya menjadi pribadi yang lebih baik. Kami sehat-sehat yang ditinggalkan, dan keluarga kami pun terberkati. Itu aja dariku, bujur. Sabet. Wan, abang dulu lah, baru. Salam buat kita semua. Terlebih dahulu, kita panjatkan puji dan syukur karena atas kebaikan Tuhan, kita boleh berkumpul tempat ini, walaupun dalam suasana berduka. 2013, aku mulai kenal Wan, sejak aku kenal sama Tini. Dan 13 tahun juga kita bersama. Begitu banyak kenangan, bahkan nasihat dari Wan untuk aku pribadi, apalagi sejak aku menjadi penatua. Yang paling kuingat, minggu terakhir kita, aku harus menjaga Wan. Sampai jam 2.30 pagi aku jaga Wan, karena Wan bilang takut mau pergi. Ada yang manggil aku, ada yang narik kaki aku. Sampai aku kuatkan Wan, nggak ada itu Wan, cuma perasaan Wan aja, aku di sini, kubilang. Dan setiap kali aku masuk kamar, Wan selalu manggil, kadang manggil, "Nainggolan, Nainggolan." Langsung lompat aku dari kamar hanya untuk nengok Wan kenapa. Ternyata memang hanya rasa takut Wan saja. Banyak pengajaran yang Wan berikan, sampaikan sama aku. Biarlah itu jadi penguat aku untuk bisa memimpin keluarga kami, menguatkan aku di dalam pelayananku, supaya aku juga bisa emeritus seperti Wan. Terima kasih, Wan, buat pengajaranmu. Selamat jalan, tenanglah, Wan, bersama Tuhan Yesus kita di surga. Bujur. Selamat jalan ya, Pong. Ya, jadi di sini, Pak, kami akan mengantar Bapak ke tempat peristirahatan Bapak. Kami anak-anak Bapak, ya, Mohon kepada Tuhan supaya Bapak nanti segala apa yang Bapak buat selama hidup Bapak bisa terterima oleh Tuhan. Jadi kami hanya bisa mengucapkan selamat jalan kepada Bapak supaya nanti bisa ketemu sama Tuhan. Karena sesuai dengan apa yang telah Bapak perbuat dengan melayani dan melakukan firman Tuhan kepada sesama orang-orang yang percaya kepada-Nya. Inilah yang bisa kami sampaikan, Pak. Sekali lagi, selamat jalan. Selamat jalan, Pak. Ini kami dari anak-anak Bapak telah mengantarkan Bapak ke tempat ini, begitu juga tempat peristirahatan. Kami anak-anak yang Bapak tinggal semua sama kempu walaupun cicit, kami sehat, Pak. Kami sehat, Pak. Kami nggak sakit-sakit. Bujur. Aku pe bengkila, kukataken man bandu, adi kurang kin sedekah enda gua aku terhadap kam kila, maafkan aku kila. I bas kam enggo perlawesndu e, sehlah kam ku Bapa Surga. Kami pe kari kerina anak-anakndu ras kempu-kempundu, mejuah-juah kami kerina i bas penadingkenndu e. Ja ndai pedahndu man perpulungen pesada arihndu, e pe kami kari bengkila ersada arih kami, sebelum kami harus ersada. Bujur. Bengkila, bapaku, enggo sehat kal kam, Bapa. Kami jenda ngatakenca selamat jalan. Sehat kami tadingkenndu, anakndu, ras permenndu, kempundu, bage pe ras cicitndu. Uga pagi ningku adina ras cicitndu, bengkila. Sedekah enda ia ngenca keleng bandu, bengkila. Uga nari pagi ningku man cicitndu, bengkila. Bage bengkila. Ula ermorah-morah, tadingken olat di rumah, seh kam ku Dibata Bapa. Bujur. Semoga Wan bisa bertemu dengan nenek dan mamaku serta bibi Tuhan. Terima kasih, Wan. Selama ini Wan selalu menasihatiku, memanggilku, karena Wan tahu peduli sekali sama aku. Tapi aku ingin membantu Wan dengan sekuat tenagaku, tapi aku tak mampu, Wan. Karena kekuatanku ini sudah kukur, Wan. Kalau bisa pun aku mengangkat Wan sendiri, udah kuangkat Wan. Kalau bisa pun kuobati Wan, udah kuobati Wan. Kurasa itulah harapan penuhku. Karena aku mau berkorban untuk Wan. Kalau bisa nyawaku ini digantikan pun dengan Wan. Karena untuk apa aku hidup kalau gak ada tujuanku, Wan? Karena aku tahu, aku tak mampu. Kau sayang bibi, kau sayang bibi kau, ya? Sayang bibi kau, ya? Atas acara penguburan Wan kami hari ini, semoga kita berharap bisa berjalan lancar sampai nanti selesai. Yang pastinya kuucapkan terima kasih sama Wan, bulangku, yang dari kecil kam cuman kukenal, Wan. Seringan aku dekat sama andu. Mulai dari kecil kam tanya aku, "Dah libur kau?" "Udah, Wan." "Kapan kau ke Medan?" Rindu, Wan, sini. Datang aku, Wan. Wan nampak aku datang. Kam pun dah tua, langsung kam pigi kam beli mainan untukku, Wan. Karena kam nampak aku datang. Iya, hebat kali kam, Wan. Kam tahankan sakitndu selama ini, Wan. Biarpun antar kami juga, kalau kami ribut, Wan, kami nanya sama andu, solusindu selalu yang paling bagus, Wan. Kam selalu jadi penengah kami, Wan. Kam nggak pernah berpihak sama siapa pun, Wan. Gimana pun biar keluarga kita bagus, Wan. Kamlah cuman, Wan. Kam cuman panutanku, Wan. Pesanndu juga, bagus-bagus kau kuliah, biar bisa kau nanti wisuda. Ganti kabari Wan ya. Belum pun aku wisuda dah pigi kam. Sekarang nggak lagi kam sakit kam rasakan, Wan. Nggak ada lagi gemuruh-gemuruh yang kam dengar-dengar dari kami. Nggak lagi sakit kepalandu. Nggak lagi kam stres. Dah tenang kam sama nenek di sana, Wan. Sehat-sehatlah kami semua, anak-anakndu, cucu-cucundu, cicit-cicitndu semua kam tinggalkan. Ke depannya kami bisa sama-sama lagi semuanya, Wan. Biar kam pun sama nenek di sana senang nengok kami di sini semua, Wan. Akur-akur, Wan. Makasih. Selamat jalan, Wan kami. Udah sehat kam, Wan. Udah jumpa nanti sama nenek di sana. Jumpa nanti sama Tuhan juga di sana, Wan. Sehat-sehat kami tinggalkanndu. Bujur. Selamat jalan, Wan. Aku akan menggapai cita-citaku sebagai dokter. Enggak datang lagi aku nanti, Opung, enggak panggil dulu Marsha tambar malam, bilang. Gak ada lagi nanti panggil aku tambar malam, Wan. Bisa jadi panggil orang ini aku tambar malam. Tapi beda rasanya, Wan. Enggak tunggu dulu aku dokter tadi kan, Wan bilang. Kemarin udah janji aku ngobati kamu, Wan, tapi udah ditinggalkanndu aku di luar, Wan. Jadi dokter nanti aku, Wan, kuingat kam lalap, Wan. Karena merasa bersalah aku, belum sempat kuobati kam. Selamat jalan, Wan, bilang. Selamat jalan, Wan, itu. Selamat jalan ya, Wan. Udah sehat, Wan, di atas, Wan. Doakan kami semua, Wan, di sini. Biar akur kami semua di sini, Wan. Sehat kami tinggalkan, Wan. Ka tengah, selamat jalan ka tengah. Kami tadingkenndu sehat-sehat kerina, bage pe permenta kerina, anakta kemputa. Jumpa kam ras Bapa i Surga. Selamat jalan ka tengah, enggo kam senang, enggo kam ras Bapa i Surga. Sehat kami kerina, agi-agindu tadingkenndu. Bujur. Jadi aku lebe. Selamat jalan Pa Tengah. Seh kam ku Dibata Bapa i Surga. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu anakndu, bage pe ras kempundu ras cicitndu kerina Bapa Tengah. Em anakku, kam si galangna jenda, em dalanndu ari-ari ras seninandu e, agindu e kerina, ras turangndu e, bage me nindu e Bapa Tengah. E maka selamat jalan Bapa Tengah. Bujur. Jumpa ka ras Bapa merenda. E maka sada pagi kena jah. Reh kam i rumah Bapa i Surga. Bujur. Ya, selamat jalan Bapa Tengah. Enggo seh kam i Surga. arah surga nari totokenndu kami kerina, sehat-sehat kami kerina. Bujur. Sehat kami kerina, anakndu, kempundu, entendu, tadingkenndu, janah sehlah kam ku Dibata Bapa sesuai ras kinitekenndu. Bujur. Bapa Tengah Simalias, nggeluh denga Bapa kam megati reh ku Dili Tua jumpa ras Bapa, cakap-cakap kam. Enda enggo seh padanndu ras Tuhan, Tuhan si njadiken kita, Tuhan ka si ngelegi kita. Yakin dan percaya kita, pasti kam enggo jumpa ras Dibata. E kena kami, anak-anakndu, kempundu kerina si tading, erpengarapen kami, gelah kami pe kerina tetap sehat-sehat ras mejuah-juah. Seh kam ku rumah Bapa, Bapa Tengah, bujur. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang bagi kita Bapa, sirang Bapa, mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah. Bujur kelengndu e Bapa, bujur Bapa, selamat jalan.